Oh, okay. Hi guys, it's Janae and welcome back to my channel, and today I'm reacting to episode 5 of Reset. I'm very curious to see where this episode goes now that we had kind of the first blow up between the two main characters, so we'll see. I hope you guys enjoy it. Before we do get into it, I just want to say a quick massive thank you to my amazing patrons and channel members. And if you're interested in joining either of those for uncut and exclusive reactions to things like Resets, the links will be in the description below, along with my social media and my PO box. And if you want to subscribe, that's also greatly appreciated. But now, without further ado, let's get into today's video. ทำไมคิดงั้นนะว่าแต่ว่าผมไม่ยอมตกลงทำตามที่เขาเสนอมาผมก็ไม่ควรได้รับ He's outright just saying that. I mean, sorry. He's just like, oh, I know about this other artist of your company and the sexual favors that he's providing in exchange for getting good work. So I was assuming, like, I don't know, it just doesn't feel like good etiquette to say that out loud in a public space. นี่ถ้าเขาจะตัดขาดจากเธอเนี่ยฉันคงไม่ได้นั่งอยู่นี้ไหมฮะ Fair. เขารู้ว่าวันหนึ่งเขาจะต้องมาใกล้ชิดกับเธอเขาคงไม่เอาตัวเองไปยุ่งกับคนอื่นเพื่อให้มันเป็นปัญหาแบบนี้หรอกแต่ก็นะคือคนเรามันย้อนอดีตไม่ได้ไงก็ทุกอย่างมันก็ขึ้นอยู่กับเธอIt's interesting how Janine said that, because I think it's weirdly might resonate with Armin quite a bit. But I'm hoping maybe this will clue him into like who in my past life was giving me a lot of benefits without really getting anything in return. Maybe I'm being too hopeful. ว่าเธอจะเชื่อคุณธาดาหรือเปล่า I just wasn't expecting it to be sorted out after one conversation with Janine, you know? I'm kind of hoping it holds out just a little bit longer, because I want him to think things through properly. Oh my word, he went to so much effort. แต่ถ้าคุณไม่อยากเข้าใจก็ขอแค่อย่าเกลียดกันก็พอ I mean, I don't think that's your right to ask that of someone, but เล่นเอาของกินมาให้ใครจะไปเกลียดลง you're forgiving him way too easily. I was expecting a little bit more distance, but that looks amazing, and it is quite cute. อาหารไม่มีความผิดผมต้องได้กินทั้งหมดผมจะโทรมาขอให้คุณออกมาเจอผมได้ไหม ผมไม่ได้อยากจะพูดแค่นี้ผมอยากเจอหน้าคุณ Oh, he's head over heels. จะทำให้คุณเชื่อใจผมเองผมขอแค่คุณให้เวลาผมบ้างได้ไหม I mean, I appreciate that, and the problem here that is something that's not really Tada's fault is they still have the secret of TD hanging over their heads, but it's not something Tada can admit to because it technically never happened in this timeline. So I am very curious to see how that is gonna cause problems, because it's something that theoretically Armin could explain to him, because Tada has been told he's from the future, whether or not he believes it. So he could technically explain it to him, but I don't know if once he finds out he would confide in him about it. คุณใช้เวลาเท่าที่คุณต้องการได้เลยผมรอเก่งอยู่แล้ว He wasn't quite expecting that, but it's a good boundary to set, because he shouldn't be rushing you. This man has great hair. ไม่ล้ำค่ามากขึ้นก็เพราะคุณธาดา They do look like
a power couple together. That much you have to admit. Don't be rash, don't be rash, don't be rash. Sir, you said he needs to give you time. It's been a day, I feel. พรุ่งนี้มาหาผมที่งานถ่ายแบบน้ำหอม เอาสร้อยดาวเดือนมาด้วย Okay, interesting. You know what's like sad is seeing how ผมมีความ giddy สุขกับชีวิต he มันได้ is. ก็เพราะคุณนะ ทาดา Because I want him to be happy. I'm just so scared about all the things that are still so unknown. แล้วเดี๋ยวจะมีทางทีมงานแล้วก็ทางผู้กำกับจะมาบรีฟอะไรอีกทีนึง ขอโทษนะคะ เดี๋ยวรบกวนขอสตอรี่บอร์ดให้น้องเลนด้วยนะคะ BC Oh, great. นี่ก็ถ่ายกัน 3 เซตยอด ก็คือว่าวันนี้อาจจะทำงานยากนิดนึง แต่ว่าไม่ใช่น้องเคที่นะ แกก็น่าจะรู้แหละว่าฉันหมายถึงใคร เนาะ Janine clocked what was going on immediately. เรายังเป็นเพียงแค่ทีมงานเท่านั้น นี่ครับ 2 years. How would something like that have... What, is something gonna go wrong with the gun? That's not Charlie, right? Is it? ยินดีได้ร่วมงานนะครับ Okay, yeah, so it is him. Oh, come on. I want to be like, pull yourself together because I don't want him to mess this up, but at the same time, you can't blame him for like losing it every single time he meets someone that might have murdered him. Or like, at least in this case, played a part in his death. รบกวนทางด้านนี้หน่อยครับเจอกันในเซต Maybe he'll just assume that because he's a newbie, he's a bit flustered. เหมือนวิ่งวนอยู่ในเขาวงกฏที่มีแต่หลุมพราง ไม่ว่าจะไปทางไหนก็เจอแต่กับดัก I mean, the film industry probably isn't, I don't want to say that big, but considering the fact that he is working for Crown and so on, I feel like it's kind of inevitable that he would re-encounter a lot of the people that he dealt with in the past lifetime. ใช่ชาลีเดียวกันกับที่คุณเคยละเมอถึงหรือเปล่า I'm glad he was direct about it, not making Armin overthink like, how do you know about Charlie? What's going on there, you know? ผมก็จะคอยดูแลแล้วก็ซัพพอร์ตคุณเอง ผมก็เลยเอาสร้อยดาว ผมผ่านทุกอย่างมาด้วยตัวเองเสมอ I mean, that's not strictly true. สงสัยคุยธุระกันอยู่ ขอตัวนะคะ Oh, Janine. But why do I get the feeling that since he doesn't have the necklace, it's not gonna go well? น้องเลนพอดีว่าลุคน้องเลนนะคะน่าจะให้ถูกใจแฟนคลับพี่ก็เลยคิดว่าชุดขาวที่เป็น new collection นะคะ He looks great in that outfit. I don't know what he's complaining about. I swear he's just complaining to complain. ต้องของน้องเลนเท่านั้นค่ะไปเลนเปลี่ยนชุดค่ะ หลบหน่อยค่ะ Not saying that celebrities who are difficult to work with don't exist and don't somehow still make success of their jobs, but to be this difficult to work with at such a young age, maybe not good. ถ้างั้นเนี่ยมีชุดสแตนบายมีอะไรเพิ่มให้น้องพี่ไหมคะ มีไหมเร็วๆเลย I mean, why aren't you wearing the thing that he was supposed to wear then? น้องมิมใส่สวยมากเลยค่ะชุดนี้น้องอามินมากเลย Oh, that looks very similar to the outfit he wore on that night. คุณธาดาคะ เดี๋ยวจานินให้ทีมงานเอาเก้าอี้มาให้นั่งดีไหมคะ เดี๋ยวผมฟังดูแลอามินด้วยนะ I am scared that something's gonna happen with that gun. Because we've kind of already had 2 instances of it being shown
that could easily fall into a rule of three. You know, the third time the gun goes off, that kind of thing. Where in this case, it would literally be the case. โปรโมทโปรดักต์ถูกแล้วเดี๋ยวช่วยคีปคาแรคเตอร์หนูคิดมาด้วย เห็นสตอรี่บอร์ดไหม Oh, low-key kind of questioning Armin's previous judgment, considering the way that Charlie is speaking to someone. Now, I don't necessarily like Ren, but he hasn't yet done anything that would warrant that level of ire and shouting. มาเสียเวลายิงเลย These days, black suits in the style that Ren is wearing are just considered boring. So something like this, even though it's still quite simplistic, I think stands out more than the black suits. ของแรงปรารถนาของนักฆ่าอยู่ในตัวคุณ ก่อนดิฟอิดไซด์โอเค มา Wonderful. เริ่มมาเลย The exact kind of thing that might trigger trauma. คุณทำได้มา If they show him shooting someone right now, I'm just gonna assume it's like him thinking again and not actually something that's happening. ตอนนั้นผมเป็นเพียงทีมงานที่แอบชื่นชอบในความมีเสน่ห์ของคุณ ผมตกหลุมรักคุณเพียงหลุมพราง He isn't even doing anything yet and you're already taking shots. Is it just for lighting checks? มันเริ่มตั้งแต่เมื่อไหร่ อะไรที่ทำให้คุณอยากกำจัดผมทำให้คุณอยากวางยาผมการไม่ใช่ Why do you think it's him? I mean, you were already feeling the effects of the... ทำไม Please tell me this is not actually... Oh, this is so embarrassing. I really hope this is just in his head and not actually happening, but I think it's actually happening. He really... I'm starting to question whether or not doing this work is what's good for his mental health, even though it's so clear that he has such a passion for it. But this is not normal. Please tell them your method acting. Just anything. ถ้านี่เป็นผีเนี่ย นั่นก็คงเป็นสัมภเวสีนะคือคิด Wait, what does Janine say? ขอโทษนะครับ เดี๋ยวเปลี่ยนชุดเข้าเซตต่อไปได้เลยนะครับ เซตต่อไปเป็นเซต Angel and Devil Oh, good, okay. ได้ค่ะ อย่าแสดงให้เหมือน อวยเด็กตัวเองจนเสียผู้เสียคน เล่นให้ดีไม่ได้ ก็มาอิจฉาคนอื่น Okay, but don't แล้วเมื่อกี้นี่แกเป็นไงบ้างอะ be talking like that. You might... พี่ชาลีอะเขาต้องชอบแกเป็นพิเศษแน่เลยเว้ย ฉันดูออก I don't know if that's what he wants to hear right now. เรื่องทั้งหมดต้องเปลี่ยนไปแล้วสิ ผมต้องสามารถเปลี่ยนเรื่องทุกอย่างได้ You're gonna confuse poor Janine. น้องอามินคะเดี๋ยวเปลี่ยนชุดกันค่ะ ไปเปลี่ยนชุดก่อน They're very much framing Ren as เก่งอะ the villain in all of this, which it makes it feel too obvious for him to actually be the person who caused all the problems at the end. ขอโทษด้วยนะคะคุณหมวย เดี๋ยวคุณหมวยกับน้องขึ้นมาพักอยู่ด้านนี้ก่อนนะคะ ขอโทษทีค่ะ Yeah, the visual cues are telling me that Ren is the ระวัง mysterious killer, but I just... พี่ ผมคิดอะไรสนุกออกแล้ว You're a terrible manager if you're encouraging this. They changed up the notes there, didn't they? ชอบ Oh. ตาคุณไล่จ้องมองผมจัง ตลกร้ายจริง Um, ๆ ที่สุดท้าย that feels very inappropriate. Like, this kind of implies that he acts this intimately towards any of his subjects when it hits his fancy. And that's gross. หน้าคนที่เป็น Like, what are you doing? Just doing that? Sir? ผมขออารมณ์โกรธฟีลแบบผมเคยฆ่าคุณมองมัน
PSA to anyone who wants to do modeling in their life. This is not normal. This is not how art direction is given. You could have had a beautiful shot there that would have at least made it worth it if you had been clicking away on that camera of yours. และครั้งนี้ถ้าจะต้องมีคนตายอีกครั้งนั้นต้องไม่ใช่ผม Oh, I don't like that idea. ถ้ามันเป็นอันตรายกับน้องหนูพี่จะทำยังไง The idea of equivalent exchange has not yet been introduced. I feel like I hope that's not แกกลับบ้าน necessary. ใครรับผิดชอบ คุณ At least it was the set's clothes, not your own. And you got a good shot out of it. ถ้าวันข้างหน้าคุณว่าง ผมอยากจะถ่ายรูปพอร์เทรตคุณเก็บไว้อะแล้วผมไม่อยากให้คุณปฏิเสธผมนะ Calm. Keep your composure. มีเรื่องต้องคิดนิดหน่อย ยังไงเดี๋ยวผมกลับเองนะ คุณไม่ต้องไปส่ง I mean, you told him you would give him time. As much as I don't necessarily think it's good for him to be in his own head at the moment, you did agree. โอ้โห นั่งตบยุงกันทั้งวัน อ้าวไอ้มิน มาแล้วเหรอ นี่มันเรื่องบ้า Oi. ไอ้มิน นี่ น้องเขาเป็นแฟนคลับช่างภาพที่มึงไปถ่ายด้วย น้อง ถ้าอยากรู้อะไรถามอะไรนะ ได้ครับ พี่ไม่รู้หรอก Oh. มันก็อยู่ตรงนี้ไง พี่ชาลีตอนทำงานพี่เขาดุไหมครับ ผมชอบภาพถ่ายของพี่เขามากเลยครับ How did you พี่ know? เขาผมก็ไปดูมา คนที่จะได้ถ่ายกับพี่เขามีแต่คนดัง He just came back from the shoot. How on earth did you know? ๆพี่อามินครับพี่อามินจะได้เจอพี่ชาลีอีกเมื่อไหร่ครับ คือถ้าเจอพี่เขาผมขอฝาก Imagine him พี่ giving Sam the contact info and just being like, here, you can have it. ฮัลโหลคุณชาลี ผมอยากนัดเจอ I don't know if I trust Armin to be strategic about things. I don't blame him for being emotional, but it's irrefutable that he is quite an emotional person, so I'm scared he's gonna get in over his head. ผมรู้ว่าคุณไม่ได้ต้องการอะไรไปนอกจากการทำลายอามิน ซึ่งผมไม่มีวันทำแบบนั้น I appreciate the sentiments. In terms of strategy, maybe listen to what he has to say so that you know what his plans are regarding Armin, so you can protect Armin better. ใจดีพอที่จะมีอะไรสำคัญให้กับคุณ โดยไม่มีข้อแลกเปลี่ยนเลยนะ Okay, the subtitling here is a little bit disconnected. I'm not sure what's going on. ผมดีใจนะที่คุณมา เนี่ยสตูดิโอที่ผมไปคิดงาน แล้วก็ถ่าย I'm not sure what it is that they ถ้าผมยอมถ่ายแบบกับคุณผมจะได้ would สิ่งที่ use ผม as ต้องการ blackmail or something to manipulate Tada with because they have only interacted on the set, and I'm assuming that this is happening concurrently with Ren talking to Tada, so it's not that this had happened and these are what the photos are showing. We'll see. ผมอยากรู้ ผมทำผิดอะไร ตรงไหนคุณ The thing is, it makes more sense for it to have been either Ren or is the other guy's name Bibat, the one who actually seems kind of nice, like a little bit of a stickler, but actually kind of nice, because I think Ren was the one who took the alcohol away from Bibat in a moment of like distraction that would have been plausible as to, oh, this is why you didn't happen to drink the thing that would have also killed you. But so it could be coincidence, but it could also just be very convenient so that it wouldn't at a first glance seem like they had planned it. ฆ่าผม ผมชอบสายตาคุณจัง
it's kind of creepy that he loves every single time that Armin is super frustrated. ผมเตรียมพิเศษไว้ให้คุณ Why would you? That's very, very, very odd. You just sat on this man's lap. เราถ่ายแบบ He is so gross. Like, I seriously question how thought this man was charming in the previous life. ในอนาคตผมจะตกหลุมรักคุณ Oh, goodness. You can say a lot about Armin. You cannot say he's strategic, unfortunately. I love him, but he's not strategic at all and able to keep things inside. ไปอีก20 ปี Oh! วันหนึ่งคุณก็จะทรยศผมหักหลังผม See, this is why you shouldn't try and play the long games because ดูเซ็กซี่ you really ผมว่าตอนนี้เรามาคุยเรื่องอื่นกันดีกว่า Armin, I really don't think this is a good idea. I don't think you can handle it. Don't push yourself to that point, please. อามิน คุณทำแบบนั้นไปทำไม ฮะ คุณกำลังทำอะไรอยู่ I mean, why were you ให้คุณไม่ there? ได้เหรอคุณถึงต้องไปทำแบบนั้นกับผม I appreciate that there was interference into something that I think Armin would have regretted in the long run, but you weren't supposed to be there. You're once again doing the very thing that he asked you not to do. คุณมันแค่คนใหม่ในชีวิตใหม่ที่ผมเป็นโอกาสด้วยซ้ Oh! Ow! ำผมตายมาแล้วครั้ง Fair. ใจผมตายซ้ำตายกี่ครั้งมันก็เรื่องของผม คุณให้ผมเลือกเองสิ Fair, but that does not sound healthy. Like, you are completely right. You do have all the choices, but this doesn't sound like it's coming from a healthy place. So, I think you need to take a little bit of time before you try and approach this thing again. แล้วผมขอร้องเถอะ คุณอย่ามายุ่งกับเรื่องของผมอีก These are the kinds of things that you don't generally see treated in these shows because it's very difficult to deal with. So I'm actually so happy and intrigued to see how this plays out. Like, it sucks, but it's a surprising and weirdly pleasant subversion of my expectations. อยากเป็นหนึ่งในคอนเนคชั่นของพี่เปล่า จริงเหรอครับ Charlie really is very creepy. คนเราเนี่ย ดูข้างนอกไม่ได้อยู่ต้องดูถึงข้างในแบบนี้แหละ ป้า ผมก็หล่อไม่แพ้เขานะจริงๆอ่ะ I love how she's like, you need to look at the inside when it's photos. แล้วมึงลองพยายามทำให้เขาเข้าใจยัง ไม่เข้าใจ จะทำไงได้ I mean, talking is a good start, but แต่มึงเป็นคนบอกเองนะเว้ยเพราะว่า Sharon made your life so much ทำให้ better. ชีวิตมึงดีขึ้นอ่ะ I am a sucker for transitions like that. I'm very basic. ตั้งใจมอบให้คุณอามิน บางทีความตั้งใจ มันก็ทำให้ใครบางคนลำบากใจได้เหมือนกันนะเว้ยนาย That's very true. business trip ที่ท่านจะ เลื่อนมาคืนนี้เลย I so badly want the reveal that Tada is TD to happen now, even if I know the knock-on effects are probably going to be somewhat disastrous. ตัวละครจิระก็ I appreciate that we see him kind of like switching into business brain and being quite charming and natural. ผมมาคนเดียวนะครับ มีของจากคุณธาดามามอบให้คุณ
He ต told อนแร you กคุณ to ทา throw ดาจะมอบ that ให้คุ off. ณในวันเปิด คุณเอากลับไปเถอะ ช่วยรับไว้เถอะนะครับ ผมคิดว่าคุณควรที่จะได้เห็นความตั้งใจของคุณทาดา Best wingman. I kind of would hope that maybe it'll be something that like connects to his past life. It's a beautiful box with a beautiful watch. Well, the watch isn't really my style, but the box is beautiful. Here we go. Mm-hmm. ที่แท้ คุณคือทีดีชายปริศนา และแฟนคลับคนแรกของผม Mm-hmm. คนที่ผมอยากเจอที่สุด ทาดา ผู้อยู่เบื้องหลังความสำเร็จของผมมาตลอด คุณธาดาคุณอยู่ไหม I'm so happy that it's not like a bad revelation. We can deal with the bad things later. ผมขอร้องละผมมีเรื่องสำคัญต้องคุยกับเขาจริงๆนะ Come on, wingman. You know that look. You know that look. He is not flying to meet this man. I'm here for it. I'm here for it. I am ridiculous when it comes to things like that. I'm here for it. Let's not worry about the financial implications, okay? ขอบคุณนะครับ ที่ให้ผมมาหา ผมแค่อยากรู้ว่าทำไมคุณถึงอยากมาเจอผม Mm-hmm. You're gonna have a little bit of a harder time. ถ้าผมไม่ต้องการ ผมคงไม่มาหาคุณถึงที่นี่หรอกครับ 5 points. ขอผมด้วยนะครับ If you were holding up a hand that happens to be sporting the watch, that might be something. His poor assistant might also get in trouble for it, though. ผมขอโทษ ที่ทำอะไรแย่ๆไปกับคุณ We love a sincere ทั้งที่ apology. คุณเป็นคนที่คอยส่งของขวัญให้ผมมาตลอด 20 ปี Part of me's like, oh, that means he's gonna have to get creative if he ever wants to give you something in this lifetime. ขอบคุณนะครับ ที่เป็นกำลังใจให้ผมมาตลอด I would be low-key kind of sad for myself if I found out, okay, I had supported this person silently for 20 years to the point that this person never knew who I was in a past life. But maybe that would be good motivation to make sure that isn't the path you walk this time around. เขาไม่สามารถเป็นอะไรไปได้มากกว่านั้น คุณธาดา I mean, it's fair. It's very fair. But it does hurt. The fact that it looks like a smiley face. I'm not feeling very smiley right now, though. ผมขอนั่งด้วยได้ไหม เบียร์กระป๋องนี้คุณกินได้เลย ไม่ต้องเก็บ This poor man is trying so hard to keep his boundaries up. หัวยังไม่ล้านเลยทำไมขี้น้อยใจจัง King of Crown I might be already in love with this new dynamic. I so badly want Armin to just tell him the full story, so they're on the same page and kind of like working together as a dream team. ไม่เคยให้ความสำคัญ ในทุกช่วงเวลาของชีวิต ไม่ว่าจะชีวิตเดิมหรือชีวิตใหม่ คุณยังอยู่ที่ ผมก็ยังยืนยันคำพูดเดิมว่าจะคอยดูแลแล้วก็ซัพพอร์ตคุณเอง Hashtag คนรัก Oh my goodness, he's like, I'm upgrading you.
glad we got this reveal. I'm sure there's gonna be problems regarding it later, but for now, I'm just so happy. Oh, okay. ผมเป็นของคุณนะทาดา They really said, you know, we're gonna use the absurd lighting of the early 2000s that had the fancy bubble baths, not bubble baths, jacuzzis, and we're gonna use it to create beautiful film. This is a lot. Wow. That's a lot happening right now. Oh, that's a beautiful shot. Oh, why is that so cute? Like, it's beautiful, but it's also just quite cute. Okay, so he was thinking, I don't need to worry about it because it's not going to be the same this time around. What a roller coaster that episode was. I was not expecting us to reconcile, have more emotional issues, and then actually properly reconcile at the end. But I'm just, as I mentioned, I'm so happy that Tada being TD is now revealed. We are on the same page about that. I would be even happier if Armin confides in Tada about how he died in the previous timeline, everything regarding that, so that they can kind of like approach this as a, okay, we are gonna change it this time around. I am fully in the know, I'm gonna help you change it, that kind of a thing. And I just love how, even though it's not that Armin is unwilling to share the fact that he's a time traveler with anyone that vaguely asks, but it does feel like Tada is the only one who truly is in on it in a way that is productive and sincere, and not just Armin being thoughtless about how he's speaking about things. And I like that there was already the connection of Tada being TD in this timeline, so that it's not something that, you know, the way that they spoke about it, it was something that was like, okay, this is already in the process of happening, there's already a connection there. It's not something that only happens later down the line, or that didn't happen at all this time around because of the change in timeline. I don't know how to explain it. I really like that there was some anchoring point for both of them, and kind of this thing of Tada almost being able to say, wow, okay, so in a previous timeline, I gave you this watch, I had this entirely different approach to how I was handling my non-relationship with you, and maybe I don't want to be that person this time around. And it did seem like Armin almost doesn't want to, finally realized and decided that he doesn't want to put his energy into chasing and avenging the past. He wants to focus on this new connection that he had in the past life and maybe feels he took for granted. So
yeah, I'm just very curious to see how that impacts things moving forward. I love the direction that the story has gone so far. They really don't fall into the tropes that you would expect, and even if there are tropes, they handle it in a way that I feel is fresh and very much characterizes Armin and Tada. It doesn't feel like they just do the thing because it's a trope. It feels very much like they are approaching it the way they would because they are who they are. So anyway, I can't stop talking about the show. I really am enjoying it so much. I hope you guys are as well. Let me know what you thought, and otherwise I'll see you in the next one. Bye.